Добрага ранку! Усім прывітанне! Вас вітае Добры ранак! І з днём нараджэння! У каго нараджэнне? Вара, няўжо ў цябе? Ды не, мой не так даўно прайшоў. Лесік, а твой дзень нараджэння яшчэ не хутка. Так і ёсць. Тады каго ты віншуеш, Лесік? Кацянят! Якіх кацянят? Ой, недзе нарадзіліся маленькія прыгожанькія кацяняткі. Я вельмі хачу з імі пагуляць. Гуляй на здароўе! Толькі сёння можна павіншаваць усіх маленькіх кацянят. Адкажы, чаму? Што ў іх за свята? Сёння Міжнародны дзень кошак. Таму гаспадары доўгахвостых пухнацікаў з кіпцюрамі могуць сёння трошкі больш пагуляць са сваімі гадаванцамі. Трошкі больш паласыць іх. І пачаставаць малаком ды смятанай. А хто толькі марыць пра маленькага кацяня, можа намаляваць коціка сваёй мары. Я вельмі хачу самага пухнаценькага кацяня. А я б з задавальненнем стаў дрэсіроўшчыкам. І які б нумары ты прыдумаў? Калі я стану дрэсіроўшчыкам, кошкі будуць скакаць праз абруч, бегаць на хуткасць і танцаваць пад вясёлую музыку. Не, Лесік, дрэсіроўшчык з цябе не атрымаецца. Гэта яшчэ чаму? Таму што дрэсіроўшчыкі вельмі адважныя і хуткія. А хіба наш Лесік не такі? Ён вельмі рашучы і хуткі. Ды не, ён падумае 3 дні, перш чым што-небудзь зрабіць. І правільна, таму што перш чым што-небудзь зрабіць, трэба сем разоў адмерыць. Такую прымаўку усе ведаюць. Вось вы адмярайце, а потым адразайце, а я так не хачу. Ты хочаш паспяшацца і людзей насмяшыць? Не, гэта не пра нашу Хасю. Я нікога не хачу смяшыць, але я дакладна ведаю, што самы лепшы дрэсіроўшчык атрымаецца толькі з мяне. Прапаную мультфільм паглядзець, а пасля праверыць, якая з Касі атрымаецца дрэсіроўшчыца. Праверым. Мы не жадаем дрэсіравацца. Мы хочам гуляць, скакаць і крычаць. Што? Вы не слухаецеся свайго дрэсіроўшчыка? Ніколеткі. Не, так справа не пойдзе. Вы мае сябры ці не? Твае, твае. Толькі мы не вельмі любім, калі ты нам каманды і нейкія заданні даеш. Тады заставайцеся тут, а я павяду сваіх цацак на сапраўдную арэну. За мной, цацкі! А мы пакуль мультфільм паглядзім. Варвара, паглядзі, гэта ты на малюнку. Так і ёсць. А побач моя сяброўка Біята. І мы рыхтуемся да здымак у фільме пад назвай «Русалачка». Аўтар малюнка Эвеліна Астравух з гарадскога пасёлка Урэчча Любанскага раёна Мінскай вобласці. Цікава, чый гадаванец лебедзь, а чый фламінга? Трэба якой-небудзь вясёлай лічылкай вырашыць. Але, а што вы тут разглядаеце? Прыгожы малюнак ад нашай глядачкі. А ты, Кася, больш не жадаеш быць дрэсіроўшчыцай? А, я перадумала. У мяне вельмі многа жаданняў, і я вырашыла пакуль што пабыць кіназоркай. Ха-ха, роля бабы Ягі твая. Ці твая, Лесік, ты лёгка зможаш усіх напужаць. Гэта яшчэ чаму? Таму што ты разумнік, можаш сваімі навуковымі размовамі спужаць любога. Гэта ты, Кася, сваімі манерамі можаш спужаць усіх. Стоп, стоп. Спыніцеся, калі ласка, і не сварыцеся. А мы не можам спыніцца і зараз распачнем вялікую бойку. Ах, хто ведае, што раіць? Як спыніць гэтых свавольнікаў? Як? Так, я хуценька звяжуся са сваімі добрымі знаёмымі. Яны спецыялісты па цікавых гульнях. Ой, а мы іх таксама ведаем. І ўсе разам зможам вывучыць новую гульню. Здораўская ідэя. Так, сябры, вы нас чуеце? Так, что это у нас? Опять в телефоны играете? Значит так, слушай мою команду. Всем сдать телефоны. Такая хорошая погода. Солнце светит, птички поют, а вы снова в виртуале застряли. Ну что же нам еще делать? Ну, что делать? Что делать? У нас есть одна игра, которая вам очень понравится. Какая? Она зарядит вас энергией на весь день. Все, что нужно, выучить правила и играть с друзьями. Идем играть в 12 палочек. Ура! Для этой игры нам понадобится дощечка и 12 палочек. Дощечку мы кладем на камушек, бревнышко, либо бутылочку, то получили что-то вроде качелей. На один конец кладем 12 палочек. И начинается игра! Один из игроков ударяет так, чтобы все палочки разлетелись. Водящие бросаются собирать палочки, а игроки в это время разбегаются во все стороны и прячутся. После того, как водящий соберет и аккуратно сложит палочки на дощечку, он отправляется на поиски друзей. Тук-тук Аня, тук-тук Полина, тук-тук Орфей. Тот, кого нашли, тут же выбывает из игры. Ага! Тук-тук Полина! Тук-тук Соня! Соня! А тот, кто тихо и незаметно смог подкрасться к качелям и вновь разбить палочки, считается настоящим героем. Он запускает игру по новой. Водящий, хочешь не хочешь, должен опять собрать палочки, а все игроки могут снова прятаться. Так что надо быть начеку. Игра заканчивается, когда все игроки найдены, а водящий сумел сохранить свои палочки. Игрок, которого нашли самым последним, становится новым водящим. Классная игра, правда? Да! Мы же говорили, что вам понравится. Я хочу повторить. Кто со мной? Я! Нас ждут дворы и парки. Мы идем играть! Дзякуй, сябры, што навучылі нас новай цікавай гульні. Адразу пасля дабраранка мы выйдзем вялікай кампаніяй у наш двор і згуляем у 12 палачак. Ужо столькі новых гульняў мы ведаем. А вось калі б кожны дзень падчас летніх канікул мы вывучалі па адной новай гульні, 1 верасня б ведалі 92 гульні. Лесік, ты змог усе дні падлічыць. Я матэматыку люблю і нават падчас канікул табліцу множання паўтараю. Малайчына! Многія нашы гледачы таксама так робяць. Праўда? Усе паўтараюць табліцу множання? Вара, і ты таксама? Я дома паўтараю яе ў любым парадку. А яшчэ я на хуткасць матэматычныя прыклады рашаю. Ой, скажы, яшчэ правілы беларускай мовы паўтараеш. Вядома, калі ў нескладовае пішацца, а калі ў звычайнае. Што з маленькай літары, а што з вялікай. І яшчэ і я, і Вара многа чытаем. І я чытаю. Толькі кніжкі, што на маёй паліцы былі, я прачытала. Выхад ёсць. Дзе? Які ён? Сёння ж пойдзем і запішам цябе ў бібліятэку. Там любую кніжку можна знайсці. Адну прачытаеш, памяняеш на другую. А пра прынцэс там ёсць? Вядома, там шмат такіх гісторый. А пра самых вясёлых зайчанят? І такая знойдзецца. Тады давайте не будзем губляць часу. Паглядзім мультфільм і пабяжым у бібліятэку запісвацца. Сёння вельмі цудоўны дзень. Калі вы глядзелі «Дабраранак» з самага пачатку, дык ведаеце, што сёння трэба віншаваць усіх кошак. Таму што сёння сусветны дзень гэтых вусата-паласатых. І сёння трэба абавязкова пагуляць на вуліцы ў якую-небудзь вясёлую гульню. Напрыклад, у тую, што мы разам развучылі. Я хачу даць усім заданне. Намалюйце, калі ласка, прыгожы партрэт свайго хатняга гадаванца і дашліце нам. Гэта можа быць кацяня ці шчаня. А можа, у вас жыве хамячок ці нават залатая рыбка? Мы чакаем каляровых малюнкаў ад вас, сябры. Адрас, куды адпраўляць свае малюнкі, памятаеце? 220 114, горад Мінск, вуліца Макаенка, 9, праграма «Дабраранак». Ці можаце скарыстацца электронным адрасам добраранактв@gmail.com. А зараз самы час прызначыць нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца заўтра зранку. У нашым «Дабраранку» будзе весела.